Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны Ирыстоны фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон Эрудиты ӕхсӕз хъомылгӕнинаджы уавӕры тыххӕй дзырдтой хицауады аппаратон ӕмбырды. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм рабӕрӕг тъӕнгты инфекци. Цӕуыл ма дзырдтой ӕмбырды, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты студенттӕ цӕттӕ кӕнынц Норильскмӕ ацӕуынмӕ. Фӕсивӕдӕн уый у хорз фадат фӕлтӕрддзинад райсынӕн ӕмӕ сӕхи равдисынӕн. Дзӕуджыхъӕуы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студентты хсӕн ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон спортивон фестиваль «Цӕттӕ дӕн фӕллоймӕ ӕмӕ хъахъхъӕнынадмӕ». Хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдыста, уый нӕ басусӕг кӕндзыстӕм. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон «Эрудит»-ы ӕхсӕз хъомылгӕнинаджы бахъуыд дохтырты ӕххуыс. Аластой сӕ республикон клиникон рынчындонмӕ. Сӕ уавӕры тыххӕй дзырдтой хицауады аппаратон ӕмбырды. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм рабӕрӕг тъӕнгты инфекци. Сывӕллӕттӕм ӕркастысты, цӕттӕ хӕринаг ӕмӕ хойрӕгтӕ ӕрвыст ӕрцыдысты иртасынмӕ. Эрудит йӕ куыст дыууын ӕхсӕзӕм маймӕ баурӕдта. Ныртӕккӕ фарстайыл кусынц республикӕйы прокуратурӕйы. Хицауады уӕнгтӕ ма дзырдтой Донецк ӕмӕ Луганскӕй ссӕуӕг лигъдӕттыл. Абоны бонмӕ сӕ нымӕц у 444. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц суткӕмӕ аст адӕймаджы фӕфылдӕр, фӕлӕ эпидемиологон уавӕр зӕрдӕхсаинаг нӕу. Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны арӕныл сӕмбырд 800-ӕй фылдӕр уӕзласӕн хӕдтулгӕйы. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта вице-премьер Томайты Ирбег. Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг кусджытӕн бабар кодта фӕндаггон куыстыты афойнадыл фӕуын. Мӕздӕджы зӕххыты фарстайыл та ныхас кодтой хицӕнӕй. Пайда сӕ кӕнынц ӕнӕзакъонӕй. Регионы разамонӕг бахӕс кодта барадхъахъхъӕнджыты ӕргом уыцы хъуыддагмӕ аздахын. Дыууын ӕртыккӕгӕмӕй дыууын фарӕстӕм майы онг ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр цӕуынц парти Иугонд Уӕрӕсейы рагагъоммӕ хъӕлӕс кӕныны мадзӕлттӕ. Ӕвзарджыты бон дзы уыдзӕн бацархайын. Афтӕмӕй рабӕрӕг уыдзысты ӕвзӕрстыты рӕстӕг Паддзахадон Думӕйы ӕмӕ ӕвзарӕн кампанийы иумӕйаг хъӕлӕскӕнӕн бон партийы бартӕ чи хъахъхъӕндзӕн, уыдон. Кандидатты хыгъды парламентмӕ Цӕгат Ирыстоны ис 287 адӕймаджы. Се хсӕн ныры ӕмӕ раздӕры депутаттӕ, бархионтӕ, медиктӕ, журналисттӕ ӕмӕ амалхъом адӕм. С сегодняшнего дня по 29 мая люди, которые зарегистрировались на сайте pg.r.ru, имеют право проголосовать и отдать свой голос за любое количество кандидатов, так как голосование является рейтинговым. По окончании предварительного голосования мы сформируем тот список, который впоследствии будет выдвинут на конференции регионального отделения в качестве кандидатов в депутаты парламента Республики Северная Осетия Алания. Порядка 12 человек у нас лишились регистрации ввиду того, что они не выполнили обязательные условия для кандидатов. И мы вынуждены были их исключить из данного списка. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты ӕмӕ профилон техникумты студенттӕ цӕттӕ кӕнынц Норильскмӕ ацӕуынмӕ. Фӕсивӕдӕн уый у хорз фадат фӕлтӕрддзинад райсынӕн ӕмӕ сӕхи равдисынӕн. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз республикӕйы ацӕудзӕн 500 адӕймагӕй фылдӕр. Практикӕйы хуызы йӕ зонындзинӕдтӕ чи фӕлвардзӕн, уыдоны тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Фӕсивӕд Норникелы цӕуыл сахуыр уой, уый сӕ фидӕны куысты ӕнӕмӕнг бахъӕудзӕн. Цыппар мӕйы дӕргъы профессионалон архайды фӕстӕ сӕхицӕн сбӕлвырд кӕндзысты, дарддӕр сӕ куыст кӕндзысты ӕви фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ ӕрыздӕхдзысты. Сӕйрагдӕр та у, Норникелы цы фӕлтӕрддзинад райсдзысты, уый. Я считаю это очень серьезным направлением. Это в целом очень полезная специальность, которая будет важна в мире очень, очень долгое время. И профессия это в целом нужная. Ацы аз практикӕмӕ ацӕудзӕн 500 студентӕй фылдӕр, се хсӕн Вячеслав дӕр. Ацы залы Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕй уӕлдай ӕрӕмбырд сты техникумты ӕмӕ колледжты ахуыргӕнинӕгтӕ. Арӕзтадон къорды архайджытӕ кӕддӕр уыдысты мадзалы уазджытӕ дӕр. Фӕсивӕд афӕндараст кӕнынмӕ ӕрбацыд Сергей Меняйло. Заключили соглашение с Норникелем, с одним из его больших подразделений. Я буду встречаться с вице-премьером Норникеля, хотя и Потанина я хорошо знаю. Вот и будем говорить о том, что когда-то наш ГМИ, ГМТ был основным поставщиком кадров или одним из основных поставщиков кадров для горно-металлургической промышленности. И не только горно-металлургической промышленности, но и других направлений. Это мы будем потихоньку возрождать. Фыццаг хатт чи цӕуы, уыдонӕн ис сӕ арӕхстдзинад равдисыны фадат. Йӕ фидӕны дӕсныйад ацы куыстимӕ чи сбаста, уыдон та куысты ныллӕудзысты. Ахӕм студенттӕн Норникелы кӕддӕриддӕр бынӕттӕ вӕййы, уӕлдайдӕр та сӕрдыгон. Уым Баскаты Хъазыбег йӕ сӕрд цыппӕрӕм хатт арвитдзӕн. Первый раз, когда я отправлялся вообще на практику, я не знал, куда я лечу и что я увижу. Сейчас я могу уверенно сказать, куда я лечу, что мне нужно там делать. С каждым разом, с каждым годом я набираюсь опыта, знаний новых, каких-то практических умений. И это мне идет только на пользу, за что я благодарен всем тем, кто этому содействует. Студенттӕ бамбардзысты фидӕны сӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ сӕ бон кусын суыдзӕн ӕви нӕ. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ практикӕйы фӕстӕ фӕсивӕд бирӕ фӕлтӕрдджындӕр свӕййынц. Потому что тот фронт, профиль работы, который выдается, это выдается на коллектив. И если не дорабатывает один, то пятно ложится на всех. Более того, если ты едешь туда и реально устраиваешься на работу, получаешь деньги, конечно же, за то, что ты где-то не дорабатываешь, деньги ты получать не будешь. Есть возможность хорошо заработать, но для этого нужно хорошо поработать. И в этом плане как раз-таки мы надеемся, что ребята будут ответственны, в том числе большие надежды мы возлагаем на тех людей, которые ими руководят в этом году. Фӕндаггаг ӕмӕ цӕрӕнбынӕтты фарста куыстуат йӕхимӕ райсдзӕн. Уӕдӕ хӕргӕ дӕр компанийы хардзӕй кӕндзысты студенттӕ. Арӕзтадон къордтӕ нӕ республикӕйӕ Норильскмӕ рагӕй ӕрвитынц. Ӕмӕ дзы кӕд ӕндӕр регионтӕй дӕр вӕййы студенттӕ, уӕддӕр Цӕгат Ирыстоны къорд вӕййы ӕппӕтӕй егъаудӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цхинвалы ацыд Хуссар Ирыстоны президенты инаугурацийы репетици. Кадджын мадзал цӕмӕй ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл ацӕуа, уый тыххӕй дзуапдӕттӕг кусджытӕ бӕстонӕй бакуыстой. Фылдӕр ӕргом аздӕхтой хъарагъулы цыдмӕ, тырыса ӕмӕ Конституци бахӕссыны рӕстӕгмӕ. Дыууын цыппӕрӕм майы Гаглойты Алан адӕмы раз бахӕрдзӕн ард паддзахадон драмон театры залы. Республикӕйы июны сног кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуӕй Стамбулмӕ комкоммӕ авиарейсытӕ. Red Wings авиакомпани фӕуӕрӕхдӕр кодта тӕхыны программӕ. Рейсытӕ цӕудзысты 12 июнӕй алы хуыцаубон Суперджет 100 зӕгъгӕ хӕдтӕхӕгыл. Авиакомпанийы пресс-службӕ ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй лайнертӕ ныридӕгӕн нысангонд сты нӕхи бӕстӕйы компаниты. Адӕмон фронты раззагдӕртӕ ӕмӕ сӕ фӕсивӕдон къорд ӕркастысты Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕм. Кӕцыдӕрты дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Уырдӕм ныр сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджытимӕ зӕрдӕрайгӕ цӕуынц. Фӕлӕ Кутузовы номыл ӕмӕ Владикавказскӕйы уынгты цы хъазӕн фӕзтӕ ис, уыдон ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Тӕссаг сӕм у хӕстӕг бацӕуын дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Все, что в наших силах, все, что есть, и, да, даже приходится из подручного материала что-то делать. Ӕртӕ мӕйы размӕ Черняховскийы номыл уынджы спортивон фӕзы уавӕр уыд хуыздӕрхъуаг. Ныр ын йӕ алывӕрстӕ ӕрӕхгӕдтой, сног ын кодтой йӕ дӕллаг хай дӕр, фӕзынд дзы ног спортивон гӕрзтӕ дӕр, сахуырстой футболон воротӕтӕ, сӕвӕрдтой дзы баскетболӕй хъазӕн уартытӕ. Уӕдӕ йын йӕ алывӕрстӕм дӕр базылдысты, саив сӕ кодтой. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр февралы мӕйы бакодта куыстуат «Спецэкосервис». Ам зӕрдӕхсаинаг у, ныр ӕрмӕстдӕр бырӕттӕ йӕ алыварс кӕй ис, уый. Те обращения, которые у нас были сделаны, и заявки от местных жителей, от телевидения, от администрации, мы на него отреагировали и эту площадку привели в надлежащий порядок. Просьба, чтобы те усилия, которые мы приняли на восстановление детской игровой площадки, чтобы наши труды, ну, как бы сказать, не были испорченными. Вот. Если есть уже у жильцов ближайших домов, провести бы хотя бы там субботник и привести эту же территорию в надлежащий порядок. Ӕндӕр уавӕр ис Дзӕуджыхъӕуккаг уынджы спортивон фӕз. Ам фӕзы уӕлцъар заууат уавӕрмӕ ӕрцыд, гӕрӕн дӕр уӕдӕ афтӕ. Раст ма цы ӕфсӕйнӕгтӕй конд у, уыдон дзы хъилтӕй лӕууынц. Спортивон гӕрзтӕ дӕр сты ивинаг, ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц, афтӕмӕй та фыдбылызӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Ноджы ма иу хъуыддаг: сывӕллӕтты хъазӕн фӕзӕн йӕ тӕккӕ сӕрмӕ электрон тыхы телтӕ, уыдонӕй дӕр тас у. Мӕнӕ ӕртастӕм Владикавказский уынджы, ам та, мӕнмӕ гӕсгӕ, площадкӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕвзӕр уавӕры у. Мӕнӕ капиталон цалцӕг хъуаг у ӕмӕ мӕнӕ немӕ администрацийы кусӕг дӕр и ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕй уыны, сразы йыл и ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдта, тагъд рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзӕн ууыл. Мӕ бон ма зӕгъын у, мӕнӕ ам сабитӕ фӕхъазынц ӕмӕ йӕ сӕрмӕ цӕуы мӕнӕ телтӕ, электричествойы телтӕ ӕмӕ афтӕ дӕр хъуамӕ ма уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ ардыгӕй ацы лини хъӕуы айсын, цӕмӕй иу гыццыл ӕддӕдӕр цӕуа, цӕмӕй дымгӕты кӕнӕ исты ахӕм рӕстӕджы йӕ бон у рхауын. Бӕлӕстӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕхсӕст не сты ӕмӕ къалиутӕн сӕ бон у рхауын ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ бон у фыдбылыз саразын. Ӕмӕ йомӕ дӕр хъӕуы цӕст фӕдарын ӕмӕ йӕ сраст кӕнын, цӕмӕй сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадӕн ӕмӕ сӕ цардӕн мацӕмӕй тӕссаг уой, уый тыххӕй. Адӕмон фронты раззагдӕртӕ аиппытӕ сӕхимӕ фӕнысан кодтой, тагъд рӕстӕджы сӕ аиуварс кӕндзысты. По этой площадке Владикавказская 55 будет произведены замена цокольной части на влагостойкую фанеру финскую. Дальше будет смонтированы и демонтированы, это верхняя часть ограждения, сеткой, евросеткой. Также будут производиться здесь сварочные работы, которые, ну, необходимы для усиления стоек, которые идут по периметру. И будут произведены покрасочные работы. Ацы басгӕрстытӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Безопасность детства» фӕлгӕты. Адӕмон фронты раззагдӕртӕ ӕмӕ сӕ фӕсивӕдон къорд бабӕрӕг кодтой ӕртӕ ахӕм фӕзы. Уыдонӕй иу уыд Кутузовы номыл уынджы 83-ӕм хӕдзары. Уый дӕр у тӕссаг уавӕры. Ацы зӕххы хай дӕр бахӕсдзысты бындурон цалцӕджы программӕмӕ, уымӕн ӕмӕ сӕйраг у ӕдас цардыуаг. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Битеты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд ГТО-йы фестиваль уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студентты хсӕн. Спорты галуан Манеж-ы сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдыста, уый радзурдзӕн ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. ГТО-йы сызгъӕрин нысаныл тох бацайдагъ. Цӕгат Ирыстоны ногӕй райдыдтой ӕнӕниз цардуаг парахат кӕнын. Ерысты архайджытӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студентон командӕтӕ. Хӕслӕвӕрдты хсӕн згъорын, гӕпп кӕнын. Иу ныхасӕй, ам хъӕуы хорз физикон цӕттӕдзинад равдисын. Ерысты бацархайдтой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Финансон университеты студенткӕ Плиты Милена хатдзӕгтӕй разы у. Минутмӕ йӕхиуыл схӕцыд 46 хатты. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнӕниз цардыуагыл хӕст уӕвын зын нӕу. У меня не сидячий образ жизни. Помимо учебы я работаю, также моя работа связана с постоянным движением. Помимо этого, через день у меня тренировки в зале. Выброс энергии, он связан с позитивом. Мы что-то выполняем, где-то пробегаем меньше, чем другие, где-то больше, лучше результаты показываем. Это все равно весело, это все равно подстегивает и дает мотивацию работать, работать, заниматься спортом. ГТО-йы регионалон фестиваль уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт ацыд. Йӕ аразӕг у физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад. Профилон министры хӕдивӕг Шанаты Аидӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, мадзалы фӕлгӕты районты ӕппынӕдзух цӕуынц дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыртӕ. Олимпаг чемпионкӕ йӕ сӕйраг хӕсыл нымайы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн спорт бауарзын кӕнын. У людей всегда есть интерес, потому что когда они видят перед собой пример, они хотят ему подражать. И мне кажется, такие поездки нужно делать не только мне, вот как послу ГТО, а любому спортсмену профессиональному, на которого молодежь равняется. Это надо делать, и это будет для нашей молодежи очень хорошо. Мне кажется, это очень не только вот выявить победителя, а даже вот самоучастие, это какой-то вот праздник просто для молодежи. ГТО-йы фӕлварӕнтӕ раттын алкӕй бон дӕр у. Уый тыххӕй хъӕуы хи бафыссын сӕрмагонд интернет-порталы. Дарддӕр адӕймагӕн лӕвӕрд ӕрцӕуы хи номыр. Уый фӕстӕ йӕ ногӕй ивын нал бахъӕудзӕн. Мы будем принимать участие и в районах, там созданы тоже комиссии, которые занимаются этим приемами и сдачей нормативов комплекса ГТО. И у нас тоже в городе. Фыццаг Фыццаг бынат бацахста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты командӕ, дыккаг у Хӕххон-металлургон институт, ӕртыккаг бынат райста финансон университет. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой майдантӕ ӕмӕ кубоктӕй. Хуыздӕртӕ бацархайдзысты «Готов к труду и обороне» ӕппӕтуӕрӕсеон фестивалы. Ацӕудзӕн фыццӕгӕмӕй фӕндзӕм июльмӕ Грознайы. Дзӕзойты Фатимӕ, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Битарты Ангелинӕйы киноныв «Я здесь» сси Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон кинофестивалы лауреат. Мадзал ацыд Налцыччы. Аргъ ын скодтой хуыздӕр социалон ролик, зӕгъгӕ, номинацийы. Кинонывды ӕвдыст цӕуы иу ӕнӕрхъуыды ракӕнд хаттӕй куыд расайы хиуӕтты кӕнӕ ӕмбӕлтты фыдбылызы сӕфтмӕ. Аскъуыны хи цард дӕр. Кинокавказ фестивалы арӕзт ӕрцыд ӕртыккаг хатт. Жюрийы уӕнгтӕ ӕркастысты 44 куыстмӕ. Хуыздӕрты схорзӕх кодтой Эльбрус Хохы. Битарты Ангелинӕйы социалон ролик систой республикон газет «Северная Осетия» ӕххуысӕй наркотикты ныхмӕ проект «Перезагрузка»-йы фӕлгӕты. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штов ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.